Извините, мы закрываемся. Извините, мы закрываемся. Уйдите, пожалуйста. Верните мои деньги. Что? Мара! Ajar, uyutamağansın da. Sen tek mazaktamış. Mazaktağın nes? Kane. Ver. Osının barın, özün jasadın ba? Bir tünde mıktısın gı? Kül, kül. Şın aydam. Ama sponsorga krem degensin barlığın kaytın tiste jöndey salgan boy, aytpese onun alında step koygam. Ertelik aytkanda o, tuğra ana kitaptağıday bärin sızıp koyar edin. Küştü. Aybının tanısı eken. Aha. Кеше барганда түстөн кийин келди деп. Байларга не? Бәрі бір. Планың наса болды. Бере салу ғажап емес. Жоқ. Берсін, бермесін, бәрі бір де осы ателиені ашам. Ажар деген. Сосын білесің ба? Бастапқыда маған екі машинка жеткілікті. Одан кейін, көмекші қыз алып алам. Сөйтіп шалбар, көйлектерді қысқарта бастаймыз. Aha. Айтпақшы, сен ана жұмыстағыларға айта жүр, жарай ма? Жұмыстағыларға? Иә. Енді оларда көйлек, шалбар киетін шығар. Сөйтіп, тем более қазір бүкіл жынсылардың барлығы ұзын-ұзын. Соны қысқартамыз. Неге күлесің? Ажар, әлі ашқан жоқпыз ғой. Айттым ба, бірден осы мазақтап шыға келесің. Жоқ, Ажар. Мазақтаған емес. Мен қайта қуанып отырмын. Керемет. Бәрін әп-әдемі қып сызыпсың. Ажар.
Сәл шыдаш. Ақылы бар адам, кез келген бай адам мұндай жобаға ақшасын аямайды. Бұйырса, Алла қаласа, ашып берем ательеңді. Мына жұмысқа дұрыстап сіңісіп алайыншы. Кіргеніме 2 айда болған жоқ қой. Және де мына жатақханымда да беріп отыр. Оған да рахмет. Иә. Айтпақшы, ана прораб не болды? Прораб пока қабағын бермей жүр. Менің орнына бір туысқан адамды кіргізгісі келген екен. Содан екен ол маған қайта-қайта тиісіп жүрген. Ана да жұмыста жігіттер айтты. Ештеңе етпейді. Әлі ақ тәке-тәке деп жүгіретін болады. Мен барып Бекенайды оятайын. Ой-ой-ой, оятпай ақ қойшы. Жата берсін бе? Ұйықтай берсін. Шай ішіп. Ой! Мәссаған! Ажар, қап! Талғы! Не істедің? Енді мынаны қалай апарам? Ай, ажарым, ай, ажарым. Жиналыс нешеде? Бірде. Былай істейікші. Ертерек келші, мен мынаның барлығын қайтадан сызып жөндеп қоямын. Қайтадан. Ана кабель қашын алып тастайсыңдар, а? Аламыз қазір. Енді ана, ананың циклобатаның бәрін кіргізді ма? Талғат, тоқта! Ананың бәрін кіргіздір, өзің қадағала. Мен саған тапсырдым. Ей, басында қасың қайда? Ассалаумалейкем. Касқа болғанда мен... Ассалаум, ассалауды қой. Сен ана басында қасыңа жауап беруің керек. Бәке, бір жолға кешіріңіз. Мау, касқа іште қалды. Мен тек мына заттарды алып шығуға сыртқа шығып кетіп едім. Мен сен сияқтылардың кесірінен айыппұл төлегім келмейді. Айлықтарыңды кескен кезде ғана ақыл кіреді сендерге. 7000 теңге штраф. Все. Бәке. Все, точка. Нан бәрі кімдікі? Нан бәрі кімдікі? Сенікі ма? Нанды сенікі ма? Ой, нан алам. Ешкімге берме, иә? Байқа құлақ қамаш. Балалар, жаңа кепкада кішкентай баланы көрдіңдер ме? Жоқ, көрген жоқпыз. Кішкентай бала 2 жасар. Бекош! Yeah.
балай. Жок, келген жок. Бекенай! Талғат. Е? Ано, ательені ашу үшін деймін де, кемде $2000 керек шығар. Сонда керек. Оның арендасы бар. Свет, су, тігін машинасын алу керек. Жалпы мен өзім бизнеске сенбеймін. Баяғыда мамам екеміз базарға шығып картошка сатқанымыз бар. Елдің картошкасын бәрін алады, а біздікін алмайды, жоламайды. Содан неге ғана картошканың бәрі шіріп, базарға қарыз болғанымыз бар. Содан бері ана бизнес деген кесем бе. Ал мен сенем. Жеке бизнесім болса, рахат қой. Е? Ешкімге тәуелді емессің. Бастығың жоқ, өзің бей, өзің қожасың. Айыбын. Е? Ательені ашамынау. Сөйтіп ажарын арманын орындамасам болмайды. Олат, сен ана басында касканы кей басайшы. Көрсе ұрсады ғой, сөрейік, не қаласың? Ек, қойшы, салатын, штрафын салды ғой. Басымыңы қысады, мына бір прорабта қырсомынан қалмай. Адамдар оның бекер арам сары демейді ғой. Ол тымпиып алып, ішімдегін біліп алып деп жүреді. Қайтесің, ол бір ұстасқан адаммен оны құртпай, тынбайды. Не қаласың, кей бол. Әлесінің ауылық. Өй, Талғат, не болды? А? Жүрегім бір түрлі дызылдап кетті. Сен таңертең шай ішіп пе едің? Иә, ішкем. Оны тұра тұр, мен қазір су алып келейін. Жігіттер, жігіттер, су беріңдерші. Тұра тұрыңызшы, мен айт болған жоқым ғой! Қарындас, жинаңыз енді, жинаңыз. Жазып беріңіз маған, толықтай жазып беріңіз. Әйтпесе арызыңыз қабылданбайды ғой. Жазыңыз. Бәке, все таки келесі аптаға уақыт беретін шығарсыз. Не, какой келесі апта? Бүгін алып тұрсыңдар, все, точка. Бәке, мына крамда үш стойкасында бірдей трещина бар. Құлап кетуі мүмкін, апасына ғой. Оны ертерек ойлау керек еді. Бастық келіп тексеріп, неге алмадың десе, өзің жауап бересің ба? Бәке. А, өзің жауап бересің ба? Все, точка. Бәке, онда өзің білші, я за кран не отвечаю. Батыржан, бүгін алып тұрсыңдар. Эй, бақтыңа каска кимейсің ба? Бәке, эй, ат жүрегім. Бәке. Бәке, а? Бір тығыз шаруам шығып тұр еді. Абетке қашыға берсем бола ма? Не шаруа? Бір кісімен жолығу керек. Ну, не шаруа?
Эй, бала шағаң өліп қалды ма? Жоқ. Эй, әйелің ауыр больницаға түсті ма? Эй, әке шешең өліп қалды ма? Құдай сақтасын, не деп кеттіңіз? Жібересіз бе, жібермейсіз бе? Жоқ, жібермеймін. Точка. Қалдыр. Эй! Эй, мынаны шығыртпай, мынаны жақ демейсіңдер ме? Дарылдатып. Эй, қоя тұрсе. Мына жазылған сипаттамалардың бәрін барлық постарға жеткізіңдер. Қаланың барлық жолдарына бір-бір экипаж қойылсын. Қалаға кірген шыққан көліктің бәрін тексеріңдер. Жарай ма? Құпалат қапсаңызды. Не, баланың суретін кейін WhatsApp-пен жібереміз. Түсіндім. Ал сіз маған сотовый телефоныңыздың нөмірін жазыңыз. Сотовый телефон жоқ, вақтан нөмірін қалдырайын. Сіз абыржымаңыз. Сіз қазір үйіңізге барыңыз. Мен жігіттерді жіберем. Баланың суретін беріп жіберіңіз. Жарай ма? Уайымдамаңыз. Балаңыз табылады. Уайымдамаңыз. Мына жерге қол қойып жіберіңіз. Қашан қарастырасыңдар жігіттер? Ертең хабарласыңыз. Ал, сіздерге сәттілік. Ақтамай жарайды. 120-й центр, 120-й. 120-й на связи. Поступил вызов о краже ребенка. Съездите, пожалуйста, по адресу Унайтпасова 26, 402-я комната. По-моему, обшите надо срочно, ребята. Принято. Не істейміз? Естідің ғой, Мұңайтпасов көшесіне бару керек. Кеттік жүр. Бауырым, Мұңайтпасов көшесіндегі жатақхана осы ма? Осы. Алдына қалай барам? Алдыңыз жақ, мына жақ қой. Айналып барас. Кеттік алдын. Жігіттер, жігіттер, мен бір сағаттан келем. Таста. Ана апалып келер шарындар. Апалып келер шарсандар. Адам саған жетпей жатыр емес пе? Талғат қайда? Қайдан білейін? Айбын! Айбын! Ау. Талғат қайда? Жүрген осын деп. Жүрсе тап. Бар, ана апалып алып тастаңдар. Апарамыз. Бар. Қатырамыз бәке, уайымдамаңыз. Талғат жоқ қой, ә? Талғат жоқ қой. Оның бір тығыз шаруа шығып қалды бәке. Тығыз шаруа? Е. Тығыз шаруа? Все, уволен. Жұмысқа келмей қойсын, сәлем айт. Бәке, бұныңыз артық қой, кішкене сабыр етсеңізші. Саған штраф 7000 теңге. Неменеге? Все, точка. О, бәке. Алып таста апалып күні. Бүгін бітіріңдер, бәрін тастаңдар. Осы бала ма? Иә. Күйеуіңіз естіді ме? Жоқ, естіген жоқ. Күйеуіңізге хабар беріңіз. Жақсы араласатын көршілеріңіз бар шығар. Солар ойнап жүрген шығар баланы. Ауылдан жақында ғана көшіп келгенбіз. Жалдап тұрасыздар ма мында? Жолдасым мен жұмыс орнынан берілген. Туған туыс біреу естіді ме? Туған туыстың бәрі ауылда ғой. Күйеуіңізге хабар беріңіз, сіз дедік. Мен қазір. Мына екі сурет менде қалады. Жақсы.
Қойшы осындайын. Кеттік жер. Әкел анан. Не қой, атын кім еді? Талғат. Былай болсын. Мұна жоспармен ешқайда барыш болма. Ұят болады. Ай, кешіріңіз, Азыке. Таңертең әйелім шай құйып жатқан кезде абайсыздан төгіп алды. Я, айттың ғой, оны түсіндім. Бұл жоспар жай әшейін отырып шеше салатын шаруа емес. Бұл туралы мен саған өзім хабарласам. Жақсы. Уақыт бөлгеніңізге рахмет. Сау болыңыз. Жақсы. Артық өлеміз ба енді? Давай, көтерек! Жігіттер, түсе беріндер. Талғат! Я, Айбын. Тоқташ! Талғат, қайда жүрсің? Андар біліқ қойды қой сен. Мен кім? Прораб. Жарты сағат деген келем деп едің ғой. Үлгермей қалдым. Енді ана жұмысқа келмей қойсын дейді сен. Олғымсыншы ма? Прораб ешкімді жұмыстан шығара алмайды. Ешкіміз ғана жоқ па? Жоқ, ешкіміз адамады. Сіз үнемі жерде отырдыңыз ғой? Е, мен отырам ғой кешке дейін осында. Кім звондады жаңа? Звондаған жоқ ешкім. Шырылдады ғой телефон жаңа? Шырылған жоқ телефон. Ағай, мен осы жерде отыра береш? Отыра бер. Ты на связи. Мы, кажется, нашли ребенка. Отлично. Где нашли? На район вокзала. Везите на базу. Пошел. На базу, говорю, везите. Нет, принято на базу. Алло, Басеке. Басеке, ана, бала жайлы ғой, Басеке. Баланы сұрадым, что-то ешкім көрмеген. Табылды бала. А? Кеттік жүр. Алло, Басеке! Алло! Ой, осы сетті.